Reyliang mak khou Ravguangc ta daina thuancku e. Kamei ruina gaeklou guloupui zaeng khou rui, suaihiamloupui zaeng khou rui, tau phau gayna duangloumei khang ta Ravguangc ta daina thuancku e. Kumna sei hei 15 August hei ravkai khang swna aniu pui Mary kamei ta tingkauh kai lau lathau tatmei ta ningtowmei timik e. Kumna 15 August hei kan kandihmei khang swna aniu guay tuang country khang swmei ruina independence, freedom phangmei timik swna country rui ni ngaeklou bammei timik e. Asei aniu khang swna, church khang swna thu daihmei timik the. Aniu pui Mary ta tingkauh kai laathaumei ta aniu guay ningtow bammei tuang timik the. Kumna sei meic guaynamei Ravguangc ta thuancku bam khou, aniu pui Mary ta aniu ruina tabui swna kamei ta sakuang sw bam tuang cho? Kummei thei aniu ruina kamei ta tabui swna venerate sw bam tuang cho? Kummei thei nang le ai ruina aniu pui Mary ta nzianmei nsin bammei hei, kummei ta kamei ruina aniu khang ravsuai laa intercede swlou khang, aniu khang ruina ravsuai laalou kadiu khang, Kanac Jisu khou laalou kadiu khang aniu ruina kamei daeng khou pak ta bammei tei tabui zaeng khou rui cho sa tha ai point akhat akanei swna duina na aniu meic guayna ningtow cham khang share swlou ni e. Asei tuang gospel khou Luke ruina hymei chapter 1, verses 39 khou ruina 56 khou ta ni aniu guay hyna palou e. Mary kahak ruina aniu khang nsinlou e. Kamei ruina gospel khou tei lu rui swna, thuanmei lu rui swna, Elizabeth kai tang tat khou, Elizabeth ta khan khang tat khou, kamei ruina thuanpui lu swna, kamei ruina sa e. Kin kathuic ruina ai ta sangaymeipui swna kau puni. Tabui zaeng khou rui sa e tha, ngammei Ravguangc, daihmei Ravguangc rui daihmei taanv akhang taanclou the. Kamei rui lu swna, thuanpui lu swna kamei ruina ringhpouc ta thuanna lu swna swan e. Tau, aniu ruina mukumna kakhanlou nimei hei tabui cho, daihmei taanv Ravguangc ruina Mary khou taancloumei hei aniu ruina ninglou nimei hei the. Reyliangmei khou Mary hei tunapui, maansei tunapui khou Ravguangc ruina dai liangmei taanv kamei khou taancloumei hei Ravguangc pui, Jisu pui swna kamei tei hei kapahlou the. Kandih pang khou, kummei taanv pang khou gay liangmei, dai liangmei hei Jisu pui, Ravguangc pui swloumei tei hei dai liangmei taanv Ravguangc ruina Mary tuang panty khou taanclou the. Kaneimei khou Angel Gabriel ruina Annunciation kummei the, Pentecost khou ta ni aniu ruina thaylou e, Bible khou ni hyna palou e. Mary ti hei Bumaengh Nthanmei ruina tii padikloumei pui swlou kan the. Kathumhmei bam khou aniu rui ravsuai swna, timei pum swna ravsuai swna, He rui Mariam, ravsuai khou ta ni aniu guay thay e. He rui zauzian rui padikmeipui Mariam. Kamei hei zauzian rui padikmeipui swna kamei ti hei kasiamhlou the Ravguangc rui. Padeihmei khou Mary hei Jisu le participate, kummei thei kamei maansei nunc ta gulou khang Jisu tei participate, active participate swlouna kamei ni taanclou the. Kumna Jisu rui kian kamei cross khou ryanrana theng bam khou ta ni, kamei ruina kapui Mary ti hei John khang, John ta kana tiswlou, kumna Mary ta ruina John pui tiswloumei tei meic guayna pui khang kamei tini Heavenly Mother swna aniu guay khang kian kamei ruina tiilou the. Kumpui zaeng khou ruina nang le ai kummei ta Catholicmei nunc ruina Mary ti hei sakhwang swna, Mary daeng khou pak ta bammei hei, Mary ruina aniu khang huayney khanlou diu khang aniu rui na karum bammei ti hei mpeyna nchumhmei e. Tabui zaeng khou rui na sa Ravguangc rui na Mary khou ti hei daihmei taanv taanclou pui zaeng khou rui na aniu ni chakhwang swmei hei nchumhmei e. Kumna sei hei Mary ta tingkauh kai laathaumei tuang tingmik khou aniu rui na makum towlou nimei hei, tabui swna Mary hei tingkauh kai lathau khou tuang cho? Sa the aniu rui na ningtowlou nimei hei the, Ravguangc rui na kakhou swan daihmei tiilou tuang the. Tabui zaeng khou rui sa the, kamei hei kapanty ta nthanna lungclou pui zaeng khou rui, kamei hei kapumc khatni kabumaengc hei than thiak thiakna kamei bampui zaeng khou rui na kakhang daihmei swan tiilou tuang pui zaeng, tiilou pui zaeng, tiilou pui tuang the. Kumna asei hei aniu rui na aniu pui Mary ta tingkauh kai lathaumei ta ningtow bam khou, nang le akhang kian invitation daihmei, invitation gaymei khat the. Aniu pumc, aniu bumaengc khatni nthanna louna, aniu ni ringhmei panty laatow khang, aniu ni aniu pui Mary thei imitate sw nina the. Saint Paul rui ni salou e, aniu pumc hei Ravguangc tuang kai e. Kumna ta English khou rui na Temple of the Holy Spirit. Kumna aniu pumc hei, aniu hei part of Christ body sa e. Kummei tu aniu pumc kian lou paap khou rui kai mana, nthanna, pure swna aniu pumc ni lou khang ni kage nai the. Aniu pumc khatni aniu bumaengc kian paap khou rui kai mana, paap khou rui duakna, nthanmeipu, nthanmeipui swna aniu guay kian, aniu kian, taanv khang karamna lung khang kage nai e. Kumna aniu rui na aniu pui Mary ta kathei leiluina aniu tuang panty ni lung khang kage nai e. Kamei rui na kapanty nai san, kamei rui na lungniamna lungclou e. Kamei rui na Ravguangc khou lwmloumei ta tanna kamei lungclou e, tanna lwmlou e. Kumna kamei hei taanv taanvmei guay kapanty khou kamei rui tabui sw bo hei guay hei Ravguangc thei cooperate swna kamei hei lungclou the. Kummei thei aniu kian, aniu pui Mary kumna leiluina lung khang kage nai the. Aniu panty khou, neihlapui ganv khou ni, ryanrapui ganv khou ni, aniu panty hei lungniamna lung khang kage nai the. Aniu panty hei Ravguangc khou lwmlou bammei ti hei tanna lung bam khang kage nai the, kaganv kathuic khou. Kumna aniu taanvmei kaguay hei, aniu taanvmei, taanvmei kaguay hei, samei kaguay hei Ravguangc thei cooperate swna aniu guay hei kamei rui na taanv tiiloumei ta taanv chuyna taanv khang, lungc chuyna lung khang aniu guay ni kage nai the. Aniu pui Mary rui na aniu meic guayna khang huayney khalouna, aniu kian kamei rui na lungcloumei kumna aniu kian leiluina lungcna tingkauh kai, tat tingkauh kai zuan tang khang aniu guay kian karam khang kage nai the. Kumna asei hei aniu rui na, aniu tuang country rui na Independence Day lou bammei khou ni, aniu rui na aniu pui Mary khou huayney khou, kamei rui na aniu tuang leader guay khou, Kanac Jisu khou huayney khalouna, leader guay khou lungning gaymei, lungning daihmei kaniw lung khou tiipatlouna, gaymei taanv, meic guayna society gay nimei taanv taanna, meic guaynamei lung neihlana lung ngammei country swna bam ngam khang kamei rui na huayney khaloumei sw diu. Aniu meic guayna Ravguangc ta ningtow tan tanna, Ravguangc ta thuancku tan tanna aniu guay kian lung khang kage nai the. Meic guaynamei ta Ravguangc rui na suaihiamloumei sw diu, Ravguangc rui na aniu ta gakloumei sw diu.